Sofie Roberts dwi'n gweithio i MSparc. Fi ydy rheolwr taith cynllun ar y lôn, cynllun blwyddyn MSparc, a da ni yma heddiw ym Bethesda. Pwrpas mynd MSparc ar y lôn a'r daith ydy i ddod â ethos MSparc a'r cyfleusterau yma MSparc hefo i gymunedau eraill. Felly mae gennym ni ddysgu cydweithio yma, geith unrhyw berson ddod yma, gweithio hefo laptops nhw a'r Wi-Fi am ddim yma. Mae gennym ni ofod Gwynedd makerspace, lle geith person eto ddod yma i ddefnyddio'r offer sydd gennym ni, fel y torwr laser neu'r 3D printer, a da ni hefyd yn gwneud sesiynau ar rhain. A hefyd ystod eang o ddigwyddiadau o bethau technoleg neu gwyddoniaeth i blant, digwyddiadau busnes, a digwyddiadau i'r gymuned eto bob math. Be dwi'n fwynhau fwyaf am yr rôl yma ydy'n sicr impact. Da ni wedi cael lot o grwpiau o blant yn dod yma hefo'r athrawon neu'n dod i sesiynau gyda'r nos. A'n wir mwynhau dysgu mwy am gwyddoniaeth a technoleg, yr offer sydd ganddo ni yma, cymryd rhan yn y digwyddiadau ac eisiau dysgu mwy am yr faoedd yn yr maes yma. Mae hynna'n wych. Dwi'n hefyd yn mwynhau cael busnesau gwahanol yma, sgwrsio hefo nhw am eu busnes, dysgu mwy am be maen nhw'n wneud yn y gymuned, a gweld nhw'n unau cyfarfod rhywun newydd yma, so cael yr cyfle i networkio. Os hoffech ddysgu mwy am MSparc ar y lôn, gewch chi gysylltu hefo fi. Yr e-bost ydy arylon@m-sparc.com. Mae MSparc ar y cyfryngau cymdeithasol i gyd ac hefyd ar-lein, a mae digwyddiadau ni gyd ar Eventbrite. Diolch yn fawr.